lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hmasa bik te vun chim ta ka vun duh. A pahnihnak ah caan hmaan te kan vun thawk khawh lomi cungah hika hmun ah a rak chuak khomi upatmi u le hna zong nih a ruahzia nan vun kan thiamnak lai hika hmun ah nawltak a hmasa bik te vun ka vun in duh hna. Tuzan lei caan ah tu bantuk in The Chinland Post kum li tlinnak camtuak a kan phanhter khotu a nungmi Pathian a hmasa bik a min thangṭhat in um ko seh. Asiahcun a hmasa bik te ah Cathiang relnak ka rak ngei ta hmasa lai i Cathiang relnak ka rak ngeih dih hnuah thlacamnak ka rak ngei ta te lei cu dih cun kan caan kan rak thawk te hna lai. Kan caan thawknak caah Bible thiang ka rak i thimmi hmasa bik te ka rak rel lai. Phungthluk bia dal thum cang nganak an khan ka rak rel lai. Bawipa kha na lungchung dihlak nih i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter hna lai. Mah mithmuh i a fimmi va si hlah. Bawipa kha ṭih law ṭhat lonak kha mertak ko. Na taksa caah damnak a si lai i na ruh caah sii a si lai. Cathiang kan relmi kan Pa Zawi nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Bawipa na dawtmi na fale hna tuzingka ni ceu dawh ni khua ceu dawh ni thar dawh ni sunglawi dawh hna zong dam le lawm tein a kan phanhter caah ka Pa na min cu thangṭhat ko seh. Zuan lei caan zong Bawipa na dawtmi na fale hna zong hika hmun ah na sinah lunglawmhnak chimṭi ding le na sinah thlacamnak ngeiṭi dingin hika hmun na kan phanhter ca zong ka Pa kan i lawm tuk hringhran ka Pa na min cu thangṭhat ko seh. Zuan lei caan zongah Bawipa kan caan kan hman lai dingmi vialte kan tuahser lai dingmi vialte hi nangmah tu nih lam kan hruai law nangmah nih a ṭha bik na ti ning in kar hlang khomi le cuticun nangmah Thiang Thlarau hawikomhnak le umpinak thawngin caan a hmang khomi kan sinak hnga kan hram kan caan kan hram thawh lai in dongh tiang na kut thiang chungah chan in na sin lawmhnak ka chim thla kan cam mi kan pa. Amen. Se tuzan lei caan hin tlawmpal te kan caan kan hmannak ding kong te kha tawi tin vun chim tak hmasa ka vun duhmi cu keimah nih caan ka rak tlaih lai i ka hin caan lei caan ah thlacamnak kan ngeih hlan te ah hika Amazing School zongah ṭuanvo a kan lakpiaktu kan sia kan u a simi le cun Bethel zongah pastor bantuk kan pastor pakhat a simi Pastor Kam Lo nih hmailei tukum kum kan a luancia kar kan hlannak chungah siseh cun tukum chung kar kan hlan dingmi kong ah siseh amah nih a thinlung ummi ning tein forhfialnak le thazaang peknak Pathian bia an si ah vawlei bia zong an si ah taksa bia zong an si ah amah nih a thinlung ummi chungin a caan a rem a za ti ning in caan a vun kan hmanpiak te lai. Lam a kan hrui i daihnak lam a kan hrui thong hnih kum 16 zong tam te a kan phanter caah siseh cun thong hnih kum 16 kar kan hlan dingmi vialte ca zongah kan lam a tluan khawhnak ca dingah mipi caah rian a ṭuan khomi kan si khawhnak ca dingah ka hin CACC ah literature publication and literature committee zong a kan ṭuanpiak i cun HKBC zong ah pastor a kan ṭuanpiak liomi kan pastor Lai Cung nih thlacam piaknak a kan ngeih te lai i cu dih hnu ah cun hika i a rak chuak khomi hawikom dawt hna zong nih hmailei kar kan hlannak ca dingah kaa khat hnih te zong a si ah nan thinlung ummi zatin thapeknak le i forhfialnak siseh hmailei i rian zeitindah kan ṭuanṭi khawh le ti thazaang i peknak te zong kha caan kan rak hmang te hna lai cucu a tlangpi in tuni caan i caan kan hman ding kha a rak si te lai ti kha a hmasa bik te a vun chim tak ka vun duh. E a pakhatnak bik te ah hika hmun ah kan a luancia kan cawlcanghnak le kan ṭhutdirnak hi zapi nih a hngalh zong nan kan hngalh lai i thei lomi zong nan um sual lai caah tawinak tein vun chim ta ko ning law. The Chinland Post hi a rak i thawknak taktak tu cu thonghnih kum hra in kan rak thawk i thonghnih kum hra in hin lamsiltu thonghnih kum kum sarih in a hung chuakmi lamsiltu magazine timi a hung chiah a hung chuah i tlaih le khih a hung si hnu i a hung chuah ti lo hnu ah khan The Chinland Post lamsiltu timi min kha thlen in cun ṭuanvo latu minung pakhat hnih te nih khan The Chinland Post te rak chuah rak si. I cucu cu rian ṭuanmi hna zong cu ramdang ah sianginn kainak a hung si tikah pehzulh in rak chuah kho lo, vili te lawng an rak chuah kho. Cu hnu in cun zapi tein ram chungah ummi hawikom hna vun i funtom ṭhan in Fidi Group timi tang i vun i funtom ṭhan in khan thonghnih kum 13 January ni 11 in khan hika hmun ah Hakha hmunhma lak in zungte kan rak on i cuti cun thonghnih kum 13 January ni 11 in khan cachuah kan rak thawk i cuti cun kan rak kal i a luanciami caan chungin tlamtlinnak tampi lakah tlamtlin lonak tampi lak zongah siseh Pa Zawi nih Pa Pathian nih lam a kan hrui i thonghnih kum 13 lawngte kan kal kho, thonghnih kum 14 zong kan kal kho, thonghnih kum 15 zong Pa Pathian nih lam a kan hrui i atu bantuk tein kar a kan hlanter khawh ca le thonghnih kum 16 zong a kan phanhter khawh caah hin Bawipa min kan thangṭhat hringhran ko. Tuzan lei caan zong ah hin kan lunglawmhnak rak kan hrawmpi ve u ti zong kha kan vun duh caah tu bantuk in kan vun kalmi si. The Chinland Post ah hin a biapi bik in kan cawlcanghmi kan tuahmi cu tampi lakah tawi tein vun chim ta ka vun duhmi cu a luan ciami caan ahcun channel kan rak chuah. Cun kan ti khawh tawk tein TV caan ah kan thlah pah. Cun a caan caan ah zei kan ti lai, Chin Digest kan ti cu zong cu voikhat te lawng kan chuah khawh rih i atu a ra laimi caan hin cun thlen hi voikhat caan hman ti chuah khawh ding zong hi kan i timhmi si ti zong kha vun chim ka vun duh. Cun a pahnihnak te ah vun langhter ṭhan ka vun duh rihmi tu cu atu i Hakha ah, Hakha siseh, ka dang ah siseh, tukum thonghnih kum 16 caah hin a caan tling in rian a ṭuanmi hna hi minung 10 kan si. Chinland Post ah caan tling in rianṭuanmi minung 10 kan si. Cun caan lak caan tenh in part time in a kan bawmmi, rian a kan ṭuanpimi hi ramdang ah ummi siseh, ramchung ah ummi siseh, cun siang kai liomi kan nau le ṭe siseh, hihi minung 10 leng an si ve. I cucu kapkhat lei in hika rianṭuantu thazaang tampi a chambaumi zong kan si rih. Cun ti kan minung zoh in cun minung tam ngaimi zong kan si nain tein hmailei ah hihi Chinmi ca media institution zeitindah kan kal khawh lai, media ti thazaang pek duhnak tiin hin khi ka dang si an kai pah le rian an ṭuan pah ti caan karlak in an kan bawmh timi te kha a tlangpi in ka vun langhter duhmi le ka vun chim duhmi cu si. A tlangpi in vun langhter ka vun duhmi cu Chinland Post hi thonghnih kum 13 January ni 11 in Hakha hrambunh in a cawlcang i tuni tiang thatin caan ram hmaan tein a kalmi kan si timi pakhatnak vun chim ka vun duh. Pahnihnak ah Chinland Post rianṭuantu hi caan tling caan tling te rianṭuan minung 10 kan si. Cun caan karlak in caan lak in a kan ṭuanpimi hi minung 10 leng an si ve timi te kha vun nolh ṭhan ka vun duh. I tucaan ah hin Chinland Post hi a luancia kar kan hlannak kan cawlcanghnak ah tampi chim hau ti lo nan theih cang bantukin cu hlan ahcun channel in kan rak chuah i tukum thonghnih kum 16 hi mipi careltu hna, Chinland Post careltu hna aw an siseh, cun kan pawngkam thil sining le cun kanmah Chinland Post dirhmun zong in kan i zoh tik le kan tuak tik ahhin zeipoh si ah thonghnih kum 16 hi cu newspaper in kal kan hun i tim i cucu a luan ciami caan zong in hnih kan vun chuah cang. I cucu zei ruang, a ruang tampi kha um ko lai. I cucu ka vun chim duhmi cu pakhatnak bik ah mipi careltu hna aw-aan in pakhatnak si. A pahnihnak cucu mipi careltu hna aw-aan cu zeidah lawh timi kanmah nih cuai kan vun thlai ve le kan vun ruah tikah le cun kanmah kan sining kan dirhmun kan zuah tikah cucu thil ṭha si ko lo, thil ṭha si ko lo maw ti kan ruah caah hin a ra laimi tukum thong hi kum 16 January ni 14 thawk in khan Daily News in kan chuah timi ti zong kha vun chim ka vun duh i cun a pahnihnak te ah hika cu bantuk i Daily News chuah ding kan si cang caah khan seh zong kan cawk i cu zong cu tu hi ni tu ni kha a phan cang nain tein hika hmun ah zung ah kan vun ap kho deuh lo. Rizu seh si, zeidang seh si loin kan rizu seh cahlehnak seh kha si. Cucu mah te zong cu a si khawh chung tein hika thlacamtu zong nih Pathian sinah apnak te vun kan ngeih piak te law hika kan Pathian cu phan zung ah kan ṭhum rih lo. Hakha phanh cu phan cang nain mah te kha Pathian sin tu vun kan ap piak te law ti kha hmasa bik te ka vun duh. A pahnihnak ah media rianṭuanmi hna cu mipi he a ṭhu dirmi kan si i mipi he a cawlcang ṭimi kan si. Zeitik poah a palh khomi kan si. Cun thil sual zong a tuah khomi zong kan si. Mi duhlonak zong a tuah khomi zong kan si. Cozah sin zongah duhlonak zong a lang tuah khomi zong kan si. Sihmanhsehlaw media rianṭuanmi kan si bantukin thil a hmaanmi cung le a dikmi cungah ralṭha tein a dir ngammi kan si khawhnak ca ding le kan mipi caah mipi nih zeidah an herh, zeidah an duh, mipi caah a hmaanmi thawngpang, a hmaanmi information a pe khomi, ralṭha tein a pe khomi le a caan hmaan tein a pe khomi Chinland Post kan si khawhnak ca ding zong hin a bik in rianṭuantu pakhat cio hna zong nih ralrin bu tein rian kan ṭuan khawh i Pathian mithmai zoh buin le thil ṭha thil dik zoh bu te tun rian a ṭuan khomi kan si khawhnak ca ding zong hin a bik in caantling rianṭuanmi tu siseh, ramleng ah sianginn a kai liomi kan hawile le ramchung ah sianginn kai liomi caan karlak in rian a kan ṭuanmi kan hawile ca zong ah a bik in thlacamnak ah vun kan telhpiak te u ti zong kha pahnihnak te thlacam ca ka vun duhmi ah vun chim chih ka vun duh lulaw. Cun a pathumnak ah hin vun langhter ṭhan ka vun duhmi tu cu pawng hika zung a hlanmi kan si i pawngkam he a ṭhu dirmi kan si, pawngkam he a ummi kan si tikah hika hmun zung kan hlanmi ti zong le kan cawlcanghmi ti zong hi midang a hnorsuanmi si loin midang ca tu ah thilrit a chang khotu kan si khawh i midang caah hika hmun le zung le hma ti hi Hakha dangdang mino hna zong nih kan si ah media dangdang hna zong nih kan si ah hika hmun le hma hi zei kan ti lai kan i dornak hmunhma zong bantuk zongah a hmang khomi le hmunhma a can khawhnak ca ding zongah hi hi inn le lo ti zong hi vun kan apiak chih ṭhan u law hika hi kanmah Chinland Post ca zongah siseh ca lei rianṭuanmi Chinmi vialte ca lei rianṭuanmi vialte hna zong media lei rianṭuanmi vialte hna ca zongah hika inn hmun le hma hi kan ca hman a ngeimi le kan i dornak hmunhma hmun hi a himmi hmunhma a can khawhnak ca ding zongah cuti zong cu vun camcah ka vun duhmi te vun si. E cun a dang pakhat tu cu minung kan nunnak ah hin zeipaoh a bik in Khrihfami kan si, zumtu kan si. A bik in media rianṭuanmi hrimhrim cu dinfelnak kan ṭat lo si ahcun kan kan caṭialmi zong zeitik hmanh ah a dingfel bal lo. Mipi caah a hmaanmi thawngpang zong kan pe kho bal hna lo. Cucaah cun kan kan ram kan Chin miphun kan Chin mipi hna a hmaanmi information kan pek khawhnak ca ding ah siseh dinfelnak aa tlaih i ralṭha tein a dir ngammi kan cozah ca zongah a hmaan lonak cungah cun a hmaan ning tein ṭha tein rian ṭuan ngammi kan si. Cucu cu bantuk a hmaanmi a dikmi dinfelnak kan i tlaih khawhnak ca dingah Chinland Post rianṭuantu vialte hna dihlak hi kan cazurtu thawk in siseh cun rianṭuantu vialte hna thawk in siseh kan zapi tein hin Pathian pakhatnak bik ah aa tlaihchanmi le aa bochanmi kan si i cu Pathian kan i tlaihchannak le dinfelnak kan i tlaihchannak thawngin khuaawng a pemmi le lam a tluang khomi kan si khawhnak ca ding ah hin cuti cu a hleikhun tein thlacam ca ka vun in duhmi hna si ti kha thlacam cahnak lei kong he pehtlai in a vun chim ta ka vun duhmi si. Cucu Chinland Post i kan cawlcanghnak le kan ṭhutdirnak kong ah hin vun chim ta ka vun duhmi si. Pakhat te ka vun hrelhmi tu cu tuzan lei caan ah hin kan duh bikmi le kan i tinh bikmi le kan saduhthah bikmi taktak cu tuzan lei caan ah hin Pathian sin i lunglawmhnak biachim le ka hmailei kar kan hlan dingmi Pathian sinah apnak te hi a biapi bik si ko. Cucaah cun tuzan lei kan tuahmi zong hi zeipaoh si ah kanmah nih cun saduhthahnak cun kau deuh te zong khin vun tuah kan duh ko nain tein zeipaoh si ah lakhruak deuh in kan vun timhmi le kan vun tuahmi zong si. Chinland Post hi a birthday taktak cu January ni 11 si nain tein relrem lonak tampi kan ngeih ruangah tu atu ni lawng kan vun tuah khawhnak si timi te zong kha vun chim ta ka vun duh i a dangdang mi mi pha lei zong in khuanu khuapa lei zong kan sawmmi hna zong an um cun CYO lei zong in cun CWO zong in cun a dangdang media hna zong minung pakhat cio ti bantuk tein sawm dih cu an si nain tuni caan ah a ra kho lomi zong an um. A ra khomi nan dihlak cungah upatnak kan in pek hna. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zongah hmunkhat te ah rian a ṭuanṭi khomi le thazaang aa pe khomi le kan miphun ca rian a ṭuanṭi khomi kan si khawhnak dingin hmailei ah thazaang chuah chin hna usih law kuttlai in rian ṭuanṭi khawh i zuam lengmang ko hna usih. Chinland Post nih nan zapi tein hmailei rian ṭuanṭi dingin hika hmun in kan in sawm hna. Rian ṭuanṭi dingin kuttlai ṭi in rian ṭuanṭi ding zongin timhcia te kan si. Hmailei ah zei nan tuah paoh ah nan rianṭuannak cio kan rianṭuannak cio zongah theihter awk a ṭhami ah i theihter hna usih ti zong kha vun chim ko vun duh. A bik in tulio caan ah hin atu ah Church Council meeting tampi chat Khrihfabu kip ah an ngeih lio caan ah hika hmun ah kan pastor Laicung zong siseh kan pastor kam lo zong caan tampi lak tet in tuni caan thengte ah a vun kan tinhpiak khawhmi le an kan telpi khawhmi cung hrimhrim hin a hlei khun in lunglawmhnak tampi kan ngei ti zong kha sau nawn tiang vun chim ta ka duh i tu cu hika hmun ah kan pastor kam lo nih amah nih a thinlung i ummi in te forhfialnak le thazaang peknak kan ngeih caan si lei kan zapi zape beng bu in sawm hna usih. Hika hin Chinland Post kan nau le nih nangmah nih kan birthday ni ah forhfialnak te na kan ngei lai an ti tikah khan ya keimah hna cu nan ka thiah i upa deuh le bochan awk tlak deuh dang hna zong an um lo maw ka ti i ah upa cu upa nih an thiah hna i kannih cu mino kan si mino te kan duh ve ti si i nihin hi caan ṭha taktak an ka pek caah hin ka lung ai lawm taktak ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh i cun nihin ah hin Pathian nih kan miphun zong a sersiam a cawisan chin lengmang i mino tete zong Pathian nih miphun le ram sersiamnak hon hman chin lengmang i tihin nihin ni ah Chinland Post rianṭuannak zong kum li khengte a hun tling cang i nihin ni tiang an kalnak kan zoh tik zongah Pathian nih a kilven ko hna ti hi kan zumh i nihin ni caan sunglawi taktak zong Pathian nih a kan phakpi caah hin Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i a min zong ka thangṭhat ti kha chim ta ṭhan ka duhmi si. I media pawl hi kan ṭih ngai hna i media pawl he i ton cu video he camera he awkhumhnak he ca he vei he si i palh sual le i non sual te hna le vei pawl zong kha ka thin cu phang pah ngai ko na tein Pathian nih kan umpi selaw tiin ka thlacamnak tu si i nihin ah hin Pathian bia in thazaang lak ṭi awkah ka hun i thimmi cu Luka dal khat caang khatnak in caang linak tiang kha a si lai. Luka dal khat caang khat in caang li tiang. Theophilus Bawipa, mi tampi nih kan lak i thil a cangmi kong hi an thiam khawh chungin ṭial an rak i zuam cio. Cu an ṭialmi cu a hramthawk lio i an mit in a rak hmumi hna nih khan an kan chimhmi le hi bia a rak chimtu hna nih an rak chim ning khan a si. Cucaah Bawipa, kei zong nih hi thil vialte hi a hramthawk tein ṭha tein ka dothlat cikcek hnuah na sinah aa tlai thliahmah in ṭial ah a ṭha tiah ka ruah. A chimh zong an in chimh len cangmi kong biatak kha a ningcang tein na hngalh khawh nakhnga tiin hi ca hi kan kuat. A chimh zong an in chimh len cangmi kong biatak kha a ningcang tein na hngalh khawh nakhnga tiin hi ca hi kan kuat. A biathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Media hi zum ngai ve mi ka si natein professional in a ṭuan kho ding ah ka rak i ruat. I thawng chim hna hmanh zong hi ralchia ngai ka si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thawng chimtu hna hin a ka hman ve hi ka khuaruah hi a har ngai tawn i tette zong ka khan lengmang tawnmi cu pastor ka luh hin ka ṭih bikmi cu thawngṭha chim a si ee. Khrihfabu ah sangpumh, nubu pumh, ENM pumh, mino pumh, pabu pumh kan nih hon ah pabu pumh kan ngei cu kan Khrihfabu khi mu. Zarhpi zing sila a phunphun mithi um lai, ṭhit um lai, thlacamnak um chung bak ah hin ka chim cang na tein Pathian zaangfahnak in ka chim cia ka nolh hi ka hngal huaha lo. Cu tluk cun Pathian nih chim awk a ka pek ṭhan. Tette khan ka duhmi cu Pathian nih a ka umpi ṭhan bia a si ti khi hun chim ta i ka duhmi a si i Bible hi ṭha tein zoh lengmang hmanh u. Media pakhat si cu media pakhat si. I ka ruah lengmang tikah hin khi kan Bible hi media lakah a ngan bik, a minthang bik, a fek bikmi a si ko lo maw ti hi tuni ah hin hun dirpi ta ka duhmi si. Uk 60 le uk ruk kan ngei i kum 1600 hrawnghrang chung ṭialmi a si i a chung ummi thil kan zoh tikah hin a hramthawknak in a caan a dongh tiang ca khi aa tel dih i zungzal kan nunnak ding ca tiang zong khi a tel aa tel dih a cover mi ah khin ti a huam mi ah hin a kau taktak i a ṭialtu zong hi minung 100 hrawng an si i mi tampi nih ṭial a chungah hin a cangmi le a ummi thil le thil a kong a lam hi a tam taktak i van in vawlei zeizong vialte hi a hua chih dih i a kau a ngan ngaingaimi a si i a hmun i a fekmi le nihin ni tiang zongah hin min a thang bikmi cauk pakhat i a si. I cucu media meeting ka zoh ṭhan lengmang tikah hin Mirang holh te hei tenh ta usih law The Bible is the greatest news book tiah ka ti. The greatest news book. Thawngpang cauk minthang le lianngan bik a si tiah kei cu kan Bible hi ka hmuh ning a si. Cucaah Bible a relmi nih hin media doh awk cu a ṭhat bak in a ṭha lo. Rawl a eimi nih rawl hrawh dih i timh tluk khi a si i cucaah nihin ah hin mi tampi zong kan hmuh ning aa dang ciomi chungah mi cheukhat nih cun nan Facebook account zong kha delete dih u ti tiang in aa fialmi zong an um i social media te hna tampi dohnak tete zong hi a um i. Sihmanhsehlaw Pathian he i pehtlaihnak hnga ding caah thlacam a cawnpiakmi nih cun media thil a simi doh cu a si thiam lo ngaingai khin keimah nih cun i ka ruah i cucaah zei message dah a kan pek ti tu hi a biapi deuh i zei message caah dah media hi kan hman ti tu hi a biapi deuh ko rua ti hi ka ruat. Cucaah Adrian Warnock nih a timi cu the internet is a poor master but a useful servant a ti. Internet hi bawi ṭhalo ngai a si i sihmanhsehlaw hman awk ṭha ngai a si tiah a rak ti i cucaah nihin kan chan tiluan i chung i a ummi media thil le ri pawl hna hi Pathian nih a lengngan sunpar a langhternak chungah khin a tuahmi thil pakhat le a kan pekmi thil pakhat an si ko i cucaah hmangthiamtu caah cun Pathian sunparnak langhtertu le a hmangthiam lotu caah cun sualnak chung i tlaknak a si. Cucaah a hman zia thiam te hna hi a biapi ko lo maw ti hi ka ruahmi a si. I kan Bible hi nihin ni ah kan zoh a si ahcun Huffington Post nih khin 15 all time best selling books a thimmi chungah modify a tuah ṭhan i dang a phun dangdang a ṭial zong kha tampi an um i kan thei cio ko lai i cu chungah cun ka rel tikah khin Bible le quotation from Chairman Mao timi Tuluk ram hruaitu pa a chimmi tete ṭial chinmi cauk mei pahnih hi billion paruk reng lo veve an si tiah an ti. Anmah pahnih hi source nih cun a ngeih i zeideuh dah an zuarmi tam deuh i ti kha fiang cun hngalh khawh har na tein Bible hi teinak cu an pek deuh vak i ka relmi chungah cun hi vawlei billion pasarih hrawnghrang a ummi chungah billion paruk hrawnghrang ring lo cheukhat nih cun 6.5 ti tiang zong an hei ti. Cu tluk cun Bible hi print le zuar le phawt le rel le cawk le lak a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. I nihin vawlei ah hin holh thongruk le zakua hrawnghrang cu a um lai tiah ca tampi kan relmi ah kan hmuh i cu chungah Bible hi 2530 hrawng ah leh a si cang tiah United Bible Societies nih thawng an thanhmi a si. I cun sign language timi kut zaiziri i chawnhbiaknak holh zongah hin phun 50 le phun nga an leh cang ti a si. I cuticun holh phun tampi in an leh kha kan hmuh i Bible nih hin miphun kip ram kip a cul i vawleicung khuazakip hi a cul i cucaah cun media lakah hin a ṭhawng bik a ngan bik si ko lo maw? Mawng Wan Ta nih a ṭialmi media chohmiu a timi chungah khan books aa tel cu mu. Cauk aa tel i cucaah cun kan Bible cauk hi media lakah cun a ngan bik, a lian bik, minthang bik a si ko lo maw ti hi ka ruahmi a si. I holh a dang i an tuahmi hin tahchunhnak ah Quran Bible Muslim an Bible khi mi 800 million copies hrawnghrang lawnglawng an zamh an zuar khawh. An i thlau tuk cu 6 billion le 800 million cu mu. Million thong nga le zahnih bak in a tai rih cu. Cu tluk cun si. Cu chang ah cun Xinhua Dictionary timi Tuluk dictionary million 400 hrawnghrang an chuah i A Tale of Two, City, Two Cities ti bantuk te hna million 200, Lord of the Ring hei ti bantuk te hna mu The Book of Mormon ti te hna million 150 hrawnghrang cu panga paruk pi an um. Da Vinci Code hna kha million 80 hrawng hang lawng ti bantuk phun khan a si i kan Bible nih hin tam tuk hi i a tai hna i kau deuh tuk hin kan nihin ah hin copy tam bik cu Watch Tower timi Jehovah Witness pawl nih an chuahmi khi a si i 45 million copies bak an zuar ko cu vawlei cungah. Jehovah Witness hi a minung in million 7 hrawng lawng an si vawlei cungah. Ca an chuahmi Watch Tower khi cu million 45 si. Anmah an chuahmi ṭhiamṭhiam Awake timi ca khi 43.5 million copies bak an zuar. I Watch Tower hi cheukhat nih cun holh 190 an leh an ti, cheukhat nih cun 209 an leh an ti. I Awake hi holh 99 an leh an ti. Cu tluk cun in a ṭhawng na tiin kan Bible cu a naih na nai lo. Kan Bible cu 2530 reng lo si. Atu i America chuahmi lakah an zuar bikmi cu AARP timi si i retired person timi a ngingsa pawl nih an chuahmi si. 23, 22.5 million lawnglawng copies an zuar khawh. I a palinak Game Informer timi hi 8.1 million an zuar cu mu. Cu tluk si. A pahranak khi People timi magazine khi si 3.5 million lawng an zuar. Reader Digest na khi 10.5 million si 70 countries ram 70 an zuar i holh 70 le holh khat in an leh a kang taktak khi a market khi tu. Cu tluk cun an sinain kan Bible cu a naih in an naih rih lo. Kan Bible cu media a let ngan zia le dirhmun a ngeih zia. Zeicah kan ti cun Pathian nih thluachuah a pekmi Pathian biathiang aa telnak a si i cu chungah cun a hlei tein tuzan lei te hin hon langhter ka duhmi cu Luka cauk hi si. Luka cauk hi si i Luka dal khat caang khat in caang li kan relmi chungah hin media he pehtlai in thil biapi taktak pathum kan hmuh. A pakhatnak cu Mirang holh tein hon tenh ta ko si law mino lawng te kan si ca ti. God is the news maker. News maker. Pathian bak hi news maker si cu. Thawngpang a sertu, thawngpang a sertu a si. Genesis dal khat caang khatnak in va thawk ulaw Pathian nih news making aa thawk nak a lang colh. Thawngpang serhram aa thawknak khi Genesis dal khat caang khat bak in aa thawk i khi ah biathlam a dih te tik khin a dih te lai i cucun zungzal nunnak chungah kan lut te ding khi a si. Kan Bible nih hin biatak tein a kan cawnpiakmi cu Pathian cu tuanbia control tu tuanbia ṭialtu a si, vawlei tuanbia vialte ṭialtu a si ti si. Cucaah cun atu Israel an tuanbia te hna a bik in kan Bible ah hin a langh caan ti. Ṭha tein rel hmanh Pathian nih tuanbia history hi a control ning hi khuaruahhar bak si. Tette ka van piah cun a caan a sau tuk lai i nan duhmi nakin caan ka hman deuh sual lai caah. Khuaruahhar in Pathian nih tuanbia hi a mer a sersiam i phundang in kan chim si cun thawngpang vialte hi Pathian nih a cantermi an si ti kha kan Bible cawnpiak ning in kan hmuhmi. A bik in Pathian nih thawngpang a sermi cu dawtnak thawngpang a si. Dawtnak thawngpang a si. Cucu kan Bible cauk chung kan hmuh i Luka cauk chungah hin kan hmuhmi a si. Luka hi dal khat caang khat caang lin kan relmi ah khan cun a fiang thlu lo nain a cauk dihlak kan rel a si ahcun fiang deuh in kan hmuh i cu kong cu a dot hnihnak kan hun chim ṭhan te lai. Luka dal khat Luka cauk chungah kan hmuhmi cu Pathian hi thawngpang sertu a si ti kha kan hmuh. A pahnihnak ah kan hmuhmi cu Luke is the news writer. Luke hi thawngpang ṭialtu a si. Pathian nih thawngpang a ser i Luke nih cu thawngpang cu a ṭial ti kha a pahnihnak ah kan hmuh. I Luke hi a biapi ngaingaimi cauk a si kan Bible cauk ah hin. Media cauk ṭha ngaingai zong a si. Luke nih hin lamkaltu cauk zong khi a ṭial i Biakam Thar cauk hin 27 kan ngei i hi chungah hin kan zoh tikah Luke ṭialmi nih hin cheu thum i cheu khat hmunhma a lak. Paul nih hin cheuthum cheukhat bak a lak ṭhan i a dang tete hi cheuthum cheukhat an si. Luke hi Biakam Thar cauk ah hin a uap ngaingai mi si. Thawngpang a ṭialnak ah hin ti. Cun thawngpang a ṭialmi te hi duh a nung taktak i cucu a thawngṭha muru, a thawngpang muru taktak cu zeidah a si kan ti ahcun Pathian nih misual vialte kha a Fapa Jesuh Khrih hmangin a kan khamhnak thawng kha biatak tein cucu thanh aa zuam i I Luke nih hin kum 60 chung hrawnghrang i a cangmi thil kha a ṭialmi a si. Amah nih hin Jesuh hi a zul in mit hmu in thawngpang a theimi a si lo natein first hand ngaingai in a co thlu lo natein second hand cun fiang lak tein a cotu pa a si ve i cucu hika in kan hmuh khawhmi a si i Greek biafang a hmanmi zong hi very classical an si i anih Luke nih hin a ṭial hnawhchan bikmi hna hi mizapi ca sawh hmanh ah si loin mifim mithiam mi hna keimah aa timi hna hmanh nih rel zuam awk tlak khin a caṭial zong hi a si ti si khuaruahhar in ca thiam ning hi i Mifim thiam ngaingai a si amah hrimhrim hi. Cucaah a cauk hi media cauk ṭha taktak a si ka tinak si i amah hi sibawi a si. Physician maw sibawi pakhat a si. Thiamsang hrimhrim zong a si ve caah hin a ca zong hi ṭha ngaingai hi. Cucaah hika hin dal khat caang khat nak chungin kan hon rel a si ahcun caang hnihnak khan Kei zong nih hi thil vialte a hramthawk tein ṭha tein ka dothlat cikcek ti. A dothlat cikcek. Luke nih hin hi ca a ṭial lio ah hin Matthai nih cauk a ṭial cang ti a hngalh, Mark nih cauk a ṭial cang ti zong hi a hngalh ko. Sihmanhsehlaw hi vialte hi a fian khawh deuh nakhnga ding cah tiin a va hlat cikcek a hramthawk tein ti kha a pakhatnak kan hmuh. A pahnihnak ah cun aa tlai thliahmah in ka ṭial ah a ṭha tiah ka ruah ti. Aa tlai thliahmah in cucu na lung a pian khawh nakhnga ding caah a ti. A pahnihnak ah. A pathumnak ah kan hmuhmi cu biatak kha ningcang tein na hngalh khawh nakhnga ti cu. Biatak kha ningcang tein na hngalh khawh nakhnga ti. I media a ṭial ning te hi cawn awk a tlak ngai cu. A hramthawk in ṭha tein a dothlat cikcek hnuah aa tlai thliahmah in a ṭial i cucu biatak kha ningcang tein an hngalh khawh nakhnga ding caah ti si. Ruat hmanh media mu thawng a lak ning le a ṭial le mi a theihter ning khi khi a hram a fek tuk. Cucaah nihin media ṭuanmi pawl hna zong nihin Luke Dr. Luke sin cawn awk tampi um. Hika hin mu thawngṭha thawngpang a thanh ning ti hi. I cucaah ka ruah tawnmi cu pastor hna zong hi media rianṭuantu kan si. Messenger thawngthanhtu pakhat kan si ve. Cucaah biatak te hna zong kan hngalh i hlat cikcek ve le ningcang tein mi nih an hngalh khawh nakhnga ding ca kan chim khawh ve deuh si cun media rianṭuan thiam deuhdeuh kan si ko lai pastor zong. Source ngei tein chirhchan ngei tein biatak biatik biahmaan kha kan hlai kan hlai kan kher ve i cuticun mi kha kan chimh chin ve kha a hau i newsmaker he zong kan i pehtlaih direct pehtlaihnak zong kan ngeih ve a hau. First hand bak zong in ti. A si lo cem le second hand hmanh ah khan kan theih a si zongah hlathlai dothlat cikcek ve zong kha kan herh ve tawn. Pastor hna zong evangelist zong cu ṭhiamṭhiam kan si ve i cucaah cun phundang in kan chim si cun pastor te le media rianṭuantu hna hi kan i khat i cucaah media rianṭuantu vialte zong Pathian rianṭuantu nan si ve. Cucaah Luke bantukin dothlat cikcek tlai thih in ṭial i biatak langhter kha nan rian a si ve ko lo maw ti zong kha an chim ka duh i a pathumnak ah kan hmuh rihmi cu Theophilus hi the news reader. Theophilus is the news reader. Pathian nih thawngpang a ser, Luke nih cu thawngpang cu a ṭial i Theophilus nih a rak rel. Theophilus nih a rak rel. Theophilus kong hi kan hlathlai lengmang tikah zeihmanh kan hngalhmi um lo. Sihmanhsehlaw bawi rianṭuan le micung sang deuh cu a si lai ti cu a fiang ko. A ruang cu Dr. Luke nih hin Bawipa tiah a ti. I Theophilus hi a piangthar kami maw si asilole zum lotu maw si ti hi khi fiang in kan hngal lo. A ruang cu ca kan ṭial tikah khan mi zei bantuk dah nih dah an rel lai ti kha mitthlam ah cuanter a hau i Luke nih hin cun fiang tein hngalh dawh cu a si. Asinatein zeihmanh a konglam hi a ṭial in a langhter lo caah kannih nih va hngalh awk hlei ngaingai kan ngeihmi a um tuk lo. Kan hlat lengmang tikah hin ti commentary le vei pawl te kan rel zongah hin cu tuk cun Theophilus kong hi lang kho lo. I sihmanhsehlaw Theophilus nih hin a rak rel i Theophilus ca a ṭial ti kha fiang tein kan hngalh i cucu a chimh zong an in chimh len cangmi kong biatak kha a ti. A rak theih pah hruamhram cang dawh a si. Natein a lung aa thleng cang maw thleng lo ti tu cu kan hngal lo i Luke nih hin a ṭial hnawhchan bik cu biatak kha fiang deuh na hngalh khawh nakhnga ding ca tu a si. Cucaah a lung thlenter maw si lo le thleng ciami fianter deuh chin dah cucu zeihmanh cu a fiang lo i cu kong tu cu va um ko sehlaw Theophilus nih a rel i cucaah media nih aa timhmi thil pathum tampi chungah ti thil pathum a pakhatnak i to inform theihter hngalhter kha Luke nih hin a tlinhter bak. Biatak kha fiang deuh in na hngalh nakhnga information fiang deuh na pek. To entertain rel nuam ah ser i a rel cang laklawh cun ngol kho lo ding in tuah tim Luke nih hin Luke hi va zoh va rel hmanh u thawngṭha cauk ah rel nuam bik bak si ka rel lengmang tawn tik hin ti lamkaltu cauk a ṭialmi hna khi va rel hmanh u Luke hi dal 20 le dal li um i lamkaltu cauk khi dal 20 le dal riat um i dal 52 si caan a rau lo va rel hmanh u a rel a nuam a khi fek tete a khomh ning khi ti le a van pehtonh ning le khi presentation a pek ning khi a ṭha tuk Luke le Acts cauk khi va zoh hmanh u Entertainment pakhat bantuk si hi rel hi. Tuanbia dawh taktak, tuanbia ṭha taktak mi va rel i a nuam takmi bantuk kha si. Joel ning tlang sok hlei ṭial mi ka rel ka mitthli tla hi ka ngol diam. Thiam tuk i ti. Eh, Kachin ram hrawng hrang pha kan Mansu hrawng kong a ṭial mi kha a tak lawng te ka ruah i ani a rak ṭawn chom lo te si. A thiam ning cu mu. Ka mitthli hmanh a tlakter ding cu Luke nih hin cu bantuk cun entertainment a pek khawh Theophilus ti a ṭial tikah hin. Cun a pathumnak ah cun to influence khi a lungthin nunnak a khuaruah kha chilh kha kha timh thlen piak remh piak te influence tuah kha timh ko cu a presentation chungah hin a muru cu ma cu to influence information a pe cun rel nuam ah a ser i sihmanhsehlaw a muru tak cu influence tuah ti Jesuh Khrih thawngṭha kha fiang lak in hngal sehlaw pemh sehlaw a nun i thleng seh asilole fiang chinchin seh ti kha a duhmi si influence tuah ti cu cucaah cun biatak hin influence nan kan tuah deuh zong a hau thawnglatu le media rianṭuantu pawl zong nih ti thawng nan kan thanh lawng si lo rel nuam zong in nan ser lai i cun influence zong nan kan tuah deuh i a reltu Chinland Post a reltu paoh nih biatak kan ṭanh deuh i biatak hi kan dirkamh ngamnak hnga ding ca tiangin influence nan kan tuah khawh zong khi a hau ve ko lo maw ti zong khi ka hei ruahmi pakhat te a si chih ve. Cucaah Luke dal khat cang khat in cang li chungah media he pehtlai thil biapi taktak pathum kan hmuhmi cu Pathian hi thawngpang sertu a si i Luke hi thawng ṭialtu a si i Theophilus hi thawng reltu a si i cu chungah cun nang le kei zong hi kan i tel dih ve i media rianṭuannak zong hi Pathian nih a thawkmi Pathian sunparnak hnga ding ca a si ko ti kha hika i Luke cauk chungah hin kan hmuh khawhmi le thazaang kan i lak khawhmi sisehlaw i cucu tu zanlei ah hin hon in sawm le thazaang pek kan duhmi hna a si. Nihin tiang nan ṭuanmi Pathian nih aan umpi hna. Hmailei zong aan umpi hna lai i kan miphun le kan ram nih biatak kan hngalh chin i biatak chungah kan ṭhan khawh nakhnga ding caah hin Pathian nih in hmang chin ko hna seh law. Cun Hakha Laimi kan dihlak Laitlang i thawnglatu vialte zong hi Pathian nih thluachuah pe chin ko hna seh ti kha kei ka thlacamnak si zungzal i cu bantuk cun Pathian nih in hmang chin ko hna seh ti te kha hon chim ta ka duhmi si. Kan chim kho tawk Pathian nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen. E a si ahcun a karlak te ah Pakhatnak te ah tlawmpal te hngal deuh lomi, aa thei deuh lomi hna kan um sual ah khan hngalhternak le theihternak te kan vun i tuah ta hmasa lai i a hmasa bik ah hnulei in ka vun i thawk hmasa hna lai te khun tung in. Keimah ka min hi Salai Hung Hlun Ge ti si i Rangoon ah khan atu Chinwall Media khan editor ka ṭuan i atu Chin Media Network nih hin mindat khan thimnak rak tuah i maka atu atu ka zun Chin Post zung tam bak zung on si maka thla riat chung Chin Media pawl tikhin an herhbau mi capacity zero tuah ding kha si maka hrui ding kha si ma ca kha ti Laitlang ah ka rak tlung ṭhan Chin Media Network ka ṭuan ti. Puia ka si, Papui ti ning ka au, a ka post ka si. Ke ka min cu Benizar ka si, video le camera journalist. Ka si Martin ka bet chap i ta kum 30 ka tlin ni ah Martin kam lo si official cu si rih lo. Bethel ah khin pastor ka ṭuan ve. Cun atu Amazon private school ah khin director keimah ka ṭuan chung lio a si. Hawi pahra he kan dirhmi a si i tu thonghnih kum 15 khan kan thawkmi si. I innchungkhar zong ka ngei cang. Hakha Chin Usi ah tu kan um lio si. I an peh deuh ah ka khua tak cu ralpel a si ti te kha hun chim ta ka duh ka lawm. Pastor Lai Cung ka si. I ka sang ka khua Hakha, Hakha ka tlungmi ka si. I ka rianṭuannak hi tu CACC Literature and Publication Department ah khin secretary ṭuan mi ka si. Tukun ka luhka te kha a si. I ka umnak hi tu hi kan sang rawh hnu khan Pidawta hi ka zawn thlang te ah hin inn ka hlang tu hi. Cuka cun chungkhar um lio mi a si. Lawmhnak tampi ka ngei. Nuam tuk. A si ahcun atu cu tlawmpal thazaang i peknak, i forhfialnak lei ah kan vun kal ṭhan hna lai i hika a rak chuakmi hawikom dawt nan dih zapi te nih hika siakam lo zong si ah ka hin kan siapa Pastor Lai Cung zong si ah aho paoh zalong tein hohmanh i sum ṭhennak um lo tein hmailei Chin media hna kar kan hlan khawhnak ca ding ah siseh, cun The Chinland Post hmailei kar kan hlan khawhnak ca ding ah siseh, a luan ciami caan kan cawlcanghnak le kan dirhmun in siseh law, hmailei kar kan hlan dingmi zong ah thazaang pek ning kan duhmi, hmailei hi bantuk in rian ṭuanṭi hna usih, hi bantuk kalṭi hna usih, hi bantuk tein rak kan cawlcangh piak deuh u ti bantuk thazaang i peknak le i forhfialnak kan in caan kan hmannak si lei cucu aho ti i ti loin thinlung ah ummi paoh nih ho paoh nih zalong tein chim hika hmun in thazaang peknak nan vun kan neihnak lai hika hmun in nan zapi tein ka vun in sawm hna. Kha i ngakchia zong si ah, tar zong si ah, bawi zong si ah, chia zong kan si ah, Kan nunnak sunglawi bikmi cu kan chuah ni te si. I kan thih ni cu cu ahohmanh nih kan thei te lai lo i mu. I kan chuah ni a sunlawi tuk caah i minung kan nunnak ah chuah ni cu lunglawmh ni a si. Nihin ni hi kan ṭuan hawi simi a kum a tlin ni a chuah ni si caah rianṭuan hawi hna a bikin i hmunkhat te ah ṭhu dirmi, khuakhat te ah ṭhu dirmi rianṭuan hawi Hakha Post nih kan in lawmhpi hna ti kha a van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah keimah pumpak zong in hi lunglawmhnak hi kan lawmhpi hna. Zeicahtiah cun nanmah bantukin hi media rianṭuan vemi kan si i media rianṭuan zeitluk in dah a har le cun a caan ah a nuamh ti zong kha nanmah bantukin a thei vemi ka si caah hin hi caan chungah hin nan rianṭuannak ah a caan ahcun harnak nan tong ve ko lai, ngaihchiatnak nan tong lai. Sihmanhsehlaw a caan ahcun hi nan i lunghmuihnak zong um ve lai, nan i lawmhnak zong um ve ṭheo lai i Cu vialte zong cu rianṭuan ṭi le a ṭuan vemi dirhmun in kan theihthiam piak ve hna i kan ruahpiak ve hna. Sihmanhsehlaw nihin ni ah Chin media hi zei kan ti la kan cozah nih kan ti lai maw vawlei thil sining nih innka a kan on piak ve i vawleipi ah zei kan ti la inn kiltung pakhat bantuk in kan dir ve cang hna i cu zong cu thachiat thlu ding a si lem lo. Kan hmailei cu Chin media hna caah hin ruahchannak a um ko lai. Na thachia hlah usih, kan thachia hlah usih ti zong kha van chim ka duh. Cun a pathumnak ah Chinland Post hi nihin ni ah kan miphun kan ram caah a dir bantukin hmailei caah kan miphun kan ram ca zongah Pathian nih thluachuah seh ti zong kha van chim ka duh. Cun a pali a donghnak ah van chim ka duhmi cu Chin media kan si hna caah Chin media vialte hi zei kan ti lai u le nau kan si ko hna. Kan duh zong duh lo zongah innchungkhar kan si ko hna, miphun khat kan si ko hna. Miphun dang rian kan ṭuan lo, midang rian kan ṭuan lo i kan miphun rian kan ṭuan ko caah rianṭuan ṭi kan si hna. I dirkamh, i daw, i bawmchan hna usih, kuttlai in kalṭi hna usih. Cu rian cu nihin ni ah a kan hruaitu CMN Chin Media Network zong kan nei i cucu kan pa a si i cu nih cun nihin ni ah kar an kan hlanpi cang caah hin Chin Media hmailei ah hin karhlannak ah lam a kau ngaingai ko. Le kan ram har lio rianṭuan kha si ti loin hi pin lei ahcun ruahchannak lei le zei la thazaang tampi a um ko lai ti lei kap in ni ah hin rianṭuan ṭi hna usih ti kha a donghnak ka van chim ka duh. Nihin ni a chuah ni camtuak dam tein a phanmi kan hawi le Chinland Post le a rianṭuantu nan dihlak ramchung ramleng ummi vialte nan dihlak sinah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Laitlang he atu Chinram chung he atu kanmah Chin Media Network ke a list ah cun atu media rianṭuanmi he sungah leng he um um ah maka um ah biaknak lei nih chuahmi zong siseh adang atu organization pawl nih chuahmi seh midang nih chuahmi seh ti ke sungah leng um ti hi kanmah sin cun si mi si maka chungah khan independence a simi media he President um tiah kan vun thim ṭhan mi hi pakul luan hrawnghrang te si. Mah cun Chinland Post si, mah cun pakhat aa telmi cu si ve. Na cun Chinland Post si atu Laitlang media hin biatak ten bylaw te i sui i bylaw bak in ngeih i bylaw bak in i hruai i tiin atu media ah tin rianṭuan ah kalmi he tu tiang hin Chinland Post si si lai ti hin ka ruah. Adang le het khin kan unau media pawl adang Falam ah khi ka rei ma adang pawl khin ke ka hmu lem rih lo. Atu Chinland Post ka cu an bylaw an bylaw zong chak ngai. Kan cawk theng si lo. Makha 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 khat te kha si ti kha du ma cun Chin Media Network ti hin a vun thon thlumah nak atu matu a si khawhnak zong he tak cun Chinland Post e atu shangva kai mi na tu kan u le simi pawl Post minung pawl ti thiam e rei khin rei bawm i rei hrui le hei tin tuk ruang hin Chin Media Network timi zong hi ṭha tein chuak kho e. Fate zong cu Pathian thluachuah kan hei hmu kho e. Tu hi rian hi aa thawk bik hi kan si. Adang lei kanmah kha cu adang lei tluk in atu media chung kha cu kan bawm kho lem lo na tein atu media pawl khi hlan ka 2012 ka te media ti tonnak kan rak Chin media pawl hi pawl hi pawl hi kan bau ri e bantuk capacity lei cu kan bau ko e ti chatmi pawl kha zindah capacity zindah ka ka phi piak kho lai timi hi adika rian kha tuan te ding kha si. Mah zong cu Chin Post zong cun he atu Hakha lio ah zum on ding ah inn a har tuk lio hna atu inn an inn tang he thiang hlan mi mah zong cu tampi ke ka lung ngai ke mah kong kha lungre kun kum le ka lungre thei ngai na tin eti man tuk kha si. Ma cu atu cozah thar aa thlen ding kum ah hin atu Chinland Post zong nih reform an i tuah ve i daily hna chuah khomi hi atu mipi ca zong siseh atu kanmah zong kan lawmhpi kan lawmhpi tuk. Cu mipi ca zong hin i lawmh awk ngai si. Cu a ṭha tuk ti atu cozah thar khin a ve thlen ah daily khi chuah kho kha an ti ve cang i mah ti zong cu sem cu cozah thar a vun si hnu an rak kai hnu zongah a hlan lio i cozah hlan a hlan cozah lio i khin media le pehtlaihnak ka tuah kho lomi tiring rak kho lomi zong siseh Hluttaw chung ka luh khawh lo zong siseh mah zong cu ti kan i bawm hna le Chin media network khan ti kan i bawm dih hna le tampi a cozah kha advocacy kha kan tuah ṭi te ko hna lai ti kha atu ka te hin tin sawm le tin ka dir ṭi hna lai timi ti kha chim kha ka duh. Mah kha ka lawm tampi. Kan chuah cam lawmh a kan lawmhpitu kapkip in forhfialnak bia a kan chimpiaktu kan hawikom kan rianṭuan ṭimi hna kan u le zong a si mi nan dihlak cung lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chimtak nolh ka vun duh ṭhan. I a si ahcun hika ah thlacamnak lei in caan kan rak pe ko hna lai i thlacamnak lei in caan kan luh hlan te ah tunai ka vun chimmi te kha tlawmpal te vun nolh tak ṭhan ka vun duh i hi cucu a biapi bik in thlacam ca bantuk in vun chim nolh ṭhan ka vun duhmi tu cu hi Chinland Post ramchung ramleng ummi vialte hna rianṭuan ṭimi vialte hna hi a pakhatnak bik ah Pathian a bochan i Pathian a ṭihmi kan si. Dinfelnak kha aa tlaih i cu dinfelnak in le in cun a hmaanmi thil aa thupmi a puar khomi le cu thil a hmaanmi cu mipi caah man ngei tein a chuah khotu le a tlikpi khomi kan si khawhnak ca ding ah hin ralṭhatnak zong a ngei chihmi zong kan si khawh a hau. I cucu a pakhatnak bik ah Bawipa a bochan takmi a ṭih buin rianṭuan khomi kan si khawhnak ca ding in pakhatnak ah thlacam ca ka vun duhmi si. A pahnihnak ah a hleikhun tein vun ca ka vun in duhmi hna cu atu hi ramleng ah kanmah rianṭuanmi chungin minung pathum a kai cuahmah liomi pakhat um i cun pakhat he a kai a rauh hlan ah kai colh ve ding si. I minung pahnih he kai ding an si. I cun pakhat he thesit tlamtling deuh rih lomi si cu anmah pali ca zong ah cun a hlei khun tein tlamtling te sin an kai khawh i tlamtling te an dih khawhnak ca a hlei in vun kan thlacamnak zong vun kan ngeihpiak ṭhan te u ti ka vun duh. Cun a pahnihnak tu cu a dang pakhat tu cu atu i seh thilri kan cawkmi te zong hi le a dangdang kan computer kan seh thilri kan camera tiang zong siseh cun kanmah minung lila zong hi siseh a rawk khomi a tlu khomi a khawngdeng khomi kan si. I cucu kan nunnak dihlak taktak hi Bawipa sin tu kan kan hlampi chih ko ti zong kha vun cah chih ka vun duh ṭhan. Hi cun a dang pakhat tu cu hi ka zung le hmunhma ti zong hi Bawipa sin tu ah vun kan ap piak ṭhan rih ko law. Cu dih in cun kan nunnak nitin thong hnih kum 16 chung kan cawlcangh dingmi plan tampi tuah dingmi rianṭuan dingmi tampi kan i tuah ciami le bia kan chah ciami zong tampi um. Cu hna zong cu tlamtling tein a tak in a ṭuanpi khomi le kanmah Chinland Post ca si loin kan mipi, kan Chin mipi, kan Chin ram ca thil ṭha a chuah khomi pi a ṭuan khotu taktak kan si khawhnak ca ding hin a hlei in thlacamnak in kan bawm ko law. Cun thonghnih kum 16 chung, thonghnih kum 15 chung Bawipa nih lam ah kan hruai i kan i lawm tuk hringhran. Bawipa sin zong lawmhnak bia kan chimpiak ṭhan ding ti zong kha cucu a hleikhun tein ca ka vun in duhmi si. Khi hnu pin lei ah nangmah nih na thinlung a ummi zatu in thlacamnak tu vun kan ngeihpiak ko law thlacamnak ngeih hlan te zongah a hleikhun tein nanmah CACC lei zong he nangmah na thinlung ummi te zong biacahnak le fulfillnak te zong vun kan ngeihpiak ta hmasa te law cu dih hnu ah thlacamnak bia in vun kan pehpiak te lai ti cu hika hmun ah forhfialnak an siseh cun thlacamnak an siseh kan pastor lai cung kan zapi zape pengmang in sawm hna usih. I pakhatnak ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin ni kum li chuahcam tuak a simi Chinland Post kum a chuahcam tuak te ah hin bantukin sunglawi tein Pathian sin thlacamnak caan kan hmuh khawh caah hin lunglawmhnak tampi ka ngei i Pathian nih Chinland Post thluachuah pe hram ko seh, lamhruai ko seh ti kha pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah Chinland Post nan rianṭuanmi cungah Pathian nih an umpi hna i kum li chung rian nan ṭuan cang ti kan hmuh tikah hin a hramthawk tein khan kan rak rel lengmangmi kan rak hmuh cio lengmangmi kha a si. I cu chung in nihin ni ah keimah dirhmun zong in CACC ah ka vun dir i ka vun phanh ve tikah kum khat chung kan lamthluan kan zoh tikah hin keimah ka tlaihmi hi ca le cachuahnak lei a si. Cu kum khat chung kan vun zoh ṭhan tikah hin tahchunhnak ah CACC nih Laica kong hi biapi tein aa tlaihmi a si. Laica, Laiholh hi kan ṭhancho tong lai tiang aa tlaih i he chat le chat tiah kan pale hna hruainak an rak kalpimi kha a si nihin ni tiang. Cu chungah cun tampi a ṭhangcho cang i zeimawzat cu a ṭhat zong ṭha ngai cang. Sihmanhsehlaw cu a ṭha cangmi cu nihin ni ah hin zapi sinah hin a phan kho lo. Zapi nih CACC catial ning cu zeidah a si i CACC nih cuti an ti timi cu zeidah a si timi an hngal kho lo. Cu an hngalh khawh lo tikah hin zeitindah khua an khan lai ti kha lungretheihmi a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah CACC a nuntertu le CACC rian a ṭuantu taktak. taktak hi hika zawn i rian a ṭuanmi The Chinland Post, The Hakha Post, Chinland News, Khonumthu le a dangdang media rianṭuanmi vialte hi nan si ti kha kan hmuhmi a si. Nanmah nih kan holh le kan ca nan hman lo le nan ṭhanchoter lo a si ahcun aho nih cun dah hei kan ṭhanchoter hnga? Nihin ni tiang ah Laiholh tein kan chuah hna. Lai Laiholh tein kan chuahmi chungah hin kanmah Laiholh kheng tein kan hmang kho dih hna i kan i lawm. I cucu kan Laiholh ṭhanchonak zong a si hmailei ah Mirang holh zong cu atu i chim bang in Mirang holh zong chuak lai, Kawl holh zong a chuak ko lai. Sihmanhsehlaw kan miphun kilvennak kan Laiholh te hi ni ni tiang kan chuah khawhmi a si i hmailei zong i zuam chin u. Kawl holh zong chuah khawh i zuam ko zuam u. Mirang holh zong chuah khawh i zuam u sih. Cun cu bantuk in kan Laiholh te zong hi dik tein hin hman khawh le CACC i a rianṭuantu taktak cu nanmah hi nan si. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zongah kan dirkamh ko u. Nanmah nih hin fak piin rian kan ṭuanpiak ko u ti kha CACC min in vun sawm le vun chim ka duhmi a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan zapi te Pathian sinah thlacam hna usih. Sunpar lingannak he a khatmi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Nihin ni caan hi Bawipa Pathian kan caah thlua na kan chuahnak ni sunglawi. Bawipa kan i lawmhnak ni sunglawi. Bawipa Pathian caan ṭha caan rem na kan serpiak ni ni sunglawi a si ti kan hngalh caah na cung ah na min thiang in thangṭhat. Zeicahtiah Bawipa Pathian a liamcia caan kan zoh ṭhan tikah The Chinland Post rianṭuannak rianṭuannak hmailei a kal mi lamtluan vialte thluachuah van innka a hunnak le hlawhtlinnak a hun hlawhtlinnak a hmuhnak ding caah rung hram ko seh tiah na sinah zaangfah kan in hal. Kan nunnak kan sining vialte hi nangmah ta a si nang thiang chung in chanh ṭhan. Nihin ni caan ah hlei in The Chinland Post rianṭuannak zong nang thiang chung in chanh. Nang nih kan ca ṭha bik in thlua kan chuah hram ko tiah kan nunnak kan sining ka chung ah channu Jesuh min in thla kan cam min pa kan Pathian. Amen. Amen. Kan tuahsermi vialte tuni caan ah kan lawmhnak biachimnak siseh hika hmun ah thlacam raithawinak kan tuahmi vialte hna zong hi tuni caan ah minung pumpa ah aa hngatmi Siloam pa sunparnak linganak caah a langhtertu kan si khawh i kan pa Zawi Lim le a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A si ahcun atu cu kan caan dihnak lei kan kal ko hna lai i ahohmanh hika hmun te ah hun ṭin colh loin khan hika hmun ah lung i lawmhnak, i hrawmpinak, lakphak ti din i hrawmṭinak kan rak ngei ṭhan te hna lai ti zong kha hika hmun ah vun sawm ta ka vun in duh hna i a si ahcun atu cu kan zapi tein thangṭhatnak hla thiang Khrihfa hlabu pakhatnak kha kan sa hna lai i kan donghnak ah hika hmun ah pastor Kamlo nih thla kan campiak te lai cucu kan donghnak rak si te lai. Rap cian mi bak du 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 e saxophone music po ka vun du ti khan tar pa cang ro.